Kolosa bung 3 cang 1 kan siar a si len, Paul in hiti in Kolose khua ih zumtu pawl hnenah ca a kuatmi kan hmu. Nannih cu nunnak ah Khrih thawn thawhter nan si zo ruangah Pathian vorhlam kap Khrih tonak vancung khua ih thil ah khin nan thinlung bun uh, tiah a ti. Pathian fa, Pathian mittheih zumtu na si zo ruangah vanlam ah na thinlung ret ringring aw. Ziangahtile zumtu cu lei ah kan um nain hi leiram mi kan si lo. Kan kumkhua hmun panin khualtlawng rero lai kan si. Kan inn ngaingai cu Pathian umnak hmun vanram a si. Vanlam zoh, thlir le bih phah in kan nun tikah Pathian in kan nunnak ah lalnak a co ṭheu. Vanlam ih thinlung a retu pawl cun an tonmi harsatnak le riahsiatnak ruangah Pathian an vui mei lo. Hahdam tein a kutcak parah ṭhum aw in an hngak thiam. Vanlam ih thinlung retu pawl cun lungawinak le thluasuahnak lakah Pathian sunlawinak an pe ṭheu. Vanlam ih thinlung a retu pawl cun Pathian mithmai zoh in ziangvek caan khalah an nung. Vanlam ih thinlung retu pawl cun Pathian ih agenda khi anmai agenda hnakin an thupiter sawn ṭheu. Vanlam ih thinlung a retu pawl cun Pathian lungawiter ding thupi bik ah an ret ringring. Asinain leilam ih thinlung retu pawl cun Pathian hnakin an harsatnak an hmutum sawn ṭheu. Cuvekmi na si pang maw? Pathian thuthlun hnakin an tisa duhnak kimter an duh sawn. Khawvel thil in an nun a buaiter ih an lungawi le riahsiat hi an tontehmi parah thil tampi a ṭhum aw ṭheu. Curuangah leilam ah na thinlung ret loin vanlam ah ret ringring aw. Vanlam zoh in feh awla Bawipa thurawn nun nei aw. Cucu cahnak ihsin cah sinsinnak nun thutup a si. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in lo thluasuah hram seh.